Ternyata lebih enak tarikan terutama tarikan bawahnya ya. Halo, gue Marion Ruru, gue pengguna motor X-Max tahun 2023 yang connected. Hari ini gue masang Hurricane XCSR karena selama ini gue ngerasain motor ini tarikannya agak kurang ya, jadi agak berat. Nah setelah gue pakai, gue pasang, nah gue udah cobain juga, ternyata lebih enak terutama tarikan bawahnya ya. Tarikan bawahnya lebih padat lah gue rasain. Terus ini juga penting banget buat kita-kita yang suka motor yang jauh kayak gue gini, yang masang lampu tambahan, masang klakson. Nah itu penting banget supaya jaga aki kita punya kesehatannya lebih panjang. Nggak mau kan sering-sering ganti aki gara-gara modifan kalian terlalu banyak, gitu sih. Hurricane XCSR, sahabat touring Anda.